il est très important de savoir discerner les saisons. Il est très important de savoir discerner les temps. Parce que parfois, vous priez un Dieu au ciel, tandis que Dieu se trouve dans quelqu'un qui est près de vous. Je commence déjà à décoller. Parfois, vous priez un Dieu qui est dans les cieux, tandis que ce Dieu-là a déjà donné la réponse à une femme, à un homme, dans votre environnement. Discerner les saisons, c'est voir au-delà de ce que les gens normaux voient. Discerner les saisons, c'est percevoir Dieu derrière même les futilités. Discerner les saisons, c'est aussi se discerner soi-même dans la volonté de Dieu. Discerner les saisons, c'est voir Dieu derrière une situation, derrière une circonstance. Est-ce que je peux déjà commencer à enseigner? My God. Mais la particularité de ce message ce soir, je ne vais pas trop rentrer dans des choses profondes, mais je vais essayer de rester en surface. Et j'ai compris, en étant des princes, des rois, en étant des sacrificateurs, j'ai compris qu'on ne peut pas discerner une saison à 100% sans savoir comment prier, sans savoir comment parler. Et mon enseignement de ce soir se basera non pas sur la prière verbale, mais sur comment prier, comment parler à Dieu, comment intercéder, même ouvrir la bouche. Et c'est ça qui fait, lorsque le Seigneur commença à interpréter ce domaine pour moi, pas seulement stupéfait, mais j'étais aussi perdu. Perdu dans les révélations, perdu dans l'essence de Dieu. Et c'est là que j'ai commencé à me poser la question, à me dire, Seigneur, est-ce que réellement cette génération te comprend et te connaît réellement? Alors que nous sommes en train de parler sur discerner les saisons, ce soir, je vais un peu parler sur comment prier sans même dire un mot. Comment prier en ayant la bouche fermée. Comment parler à Dieu? Ah, je commence déjà à décoller. Comment parler à Dieu, mais en fait sans ouvrir la bouche? Parce qu'en fait, lorsque vous discernez les saisons, il existe de certaines saisons qui vont vous priver de parole. Il existe de certaines saisons qui vont vous interdire de parler, pas parce que vous n'avez rien à dire, mais parce que il y a Dieu qui vous impose le silence. Et lorsque le silence est imposé par Dieu, le maître cherche à savoir si je n'ai plus de parole, si je n'ai plus de mots, comment est-ce que je peux encore parler à Dieu? Comment est-ce que je peux encore parler à mon Seigneur? Lorsque je n'ai plus rien à dire, lorsque je ne sais pas comment parler, comment articuler les mots, lorsque je ne sais pas quoi dire, comment parler à Dieu? Et vous savez, la communication directe avec Dieu, c'est l'apanage qui fait en sorte que, Saint-Esprit, qui fait en sorte que vous comprenez non seulement la saison que vous êtes, mais vous comprenez aussi les changements qui s'opèrent en vous dans la saison. Est-ce que je peux parler? Donc, lorsque vous vous synchronisez à Dieu, lorsque vous comprenez comment parler à Dieu, même au travail, comment parler à Dieu, même dans une saison où je ne sais pas vraiment quoi dire. Et c'est là en fait que le spirituel rencontre le physique et inculque au moins cette habilité de commander les esprits. Moi je ne trouve pas intéressant. C'est là en fait que le ciel touche
à la terre. Et c'est là que la divinité en l'homme commence à se matérialiser. Parce que dans cette dimension, je sais qu'il est possible pour moi, même en ne plus avoir de mots, même en restant silencieux, même en ne parlant plus, même dans tout le silence de la création, il est encore possible pour moi de dire quelque chose. Et c'est pour cela que parfois nous pensons que les gens malades ne prient pas. Écoutez, les gens malades prient, pas parce qu'ils parlent verbalement, my God, pas parce qu'ils parlent verbalement, mais parce qu'il y a quelque chose en eux qui leur permet de communiquer, qui leur permet de relâcher certaines paroles dans le monde spirituel. Et c'est ces paroles-là qui parlent pour eux plus fort que s'ils avaient ouvert la voix, que s'ils avaient ouvert la bouche. Est-ce que vous me comprenez? Nous avons été limités dans les saisons à cette dimension de prier en parlant. Mais je vous amène à un niveau qui va vous permettre de prier même par rapport au travail, qui va vous permettre de prier même au milieu de la situation. Car il existe certains types de prières qui demandent à ce que le loin parle. Mais il existe aussi d'autres types de prières qui se font par l'intention du loin de prier. Ah, c'est pour cela, par exemple, moi, étant que prophète de ministère, j'ai remarqué ceci. Il y a des gens qui me contactent et qui me disent « Homme de Dieu, prie pour moi ». Mais par le fait que je suis très occupé, parfois, il m'arrive d'oublier. Je ne vous mentirai pas. Il m'arrive d'oublier. Il m'arrive d'être préoccupé par certaines choses et il m'arrive que ça se passe par oubli. Et je remarque que le fait que cette personne-là m'a demandé à prier, il m'a seulement dit « Homme de Dieu, prie pour moi ». Et j'ai remarqué par le fait que mon intention seulement, par le fait que mon intention seulement était sur la personne, j'ai vu cette personne-là se faire exaucer. Parfois, je me pose la question, Seigneur, est-ce que je suis en train de mentir? Et il y a quelqu'un récemment qui m'a contacté et qui m'a dit, homme de Dieu, prie pour moi. J'ai dit, ok, femme de Dieu, il n'y a pas de souci, je vais le faire. Et j'ai oublié. Et lorsque la femme de Dieu m'a recontacté en me disant, homme de Dieu, je t'avais demandé de prier pour moi, est-ce que tu l'as fait? Je l'ai répondu oui. Et en la répondant oui, la chair me dit, parce que vous savez, la chair a cette manière d'interpréter les choses différemment de la manière où l'esprit interprète les choses. Ainsi, la Bible déclare, celui qui marche par l'esprit n'entend pas la chair, parce que la chair et l'esprit, eux, ils parlent aussi. De la même manière que l'esprit sait parler, de la même manière aussi la chair sait parler. Parfois, vous interprétez vos songes, pas dans l'esprit, mais dans la chair. Parce que de la même manière que l'esprit peut interpréter, la chair aussi peut interpréter. Et ma chair était en train de me dire, mais homme de Dieu, tu as menti. Homme de Dieu, tu as menti. Et j'étais en train de culpabiliser. Je disais, mais comment est-ce que j'ai pu mentir? Je n'ai pas prié. Et alors que j'étais en train de culpabiliser, hier, la servante m'a contacté. Et il m'a dit, l'homme de Dieu, la raison pour laquelle je t'avais demandé en fait de prier pour moi, parce que elle voulait parler en langue, les clinophérétans. Elle voulait parler en langue, elle voulait recevoir ce don de parler en langue, ce don de dire des mystères. Et elle m'a écrit en me disant, homme de Dieu, alors que j'étais en train de prier dans ma chambre, j'ai reçu le don de parler en langue. J'étais stupéfait. Et je demandais à Dieu, mais Seigneur, comment est-ce que ça s'est produit? Parce que moi, normalement, je n'ai pas eu le temps de prier pour elle. J'étais vraiment concentré sur toi. J'étais vraiment concentré sur certaines choses. Je n'ai pas vraiment eu le temps de prier pour elle. Et Dieu m'a répondu, il m'a dit, fils, écoute. La dimension que tu opères me permet d'exaucer même ton intention. La dimension que tu opères me permet d'exaucer même ton intention. C'est-à-dire que il est vrai que tu n'as pas eu le temps de prier pour elle dans la dimension physique. Mais à force que ton esprit pensait à elle, à force que ton esprit était sur elle,
À force que même dans l'absence de prière verbale, des clinoveri qui ne les s'en part de la séquence, même dans l'absence des mots, ton esprit était sur elle. Et alors que ton esprit était sur elle, ton esprit a indirectement intercédé pour elle et j'ai utilisé ton intention comme point de contact pour l'exaucer. Et c'est là que je me disais, mais waouh, je ne savais pas que cette dimension existait. Et c'est là que Dieu a commencé à me parler en me disant, parfois, j'exauce beaucoup plus les intentions que les prières verbaux. Écoutez-moi très bien. Si vous pensez que la sagesse qui va vous permettre de marcher dans les saisons, de comprendre la volonté, la puissance et le caractère de Dieu, parfois, ça ne se repose pas dans les prières verbales. Ça ne se repose pas dans le fait de vous tenir devant Dieu pendant 40 minutes, 50 minutes et de parler. Seigneur, je te remercie. Seigneur, fais ça. Seigneur, fais ça. Parfois, Dieu exaucera même vos intentions. Ainsi, la Bible nous déclare que Dieu a la capacité d'exaucer nos intentions. Il exauce nos prières même avant que nous les faisions. Maintenant, question. Si je n'ai pas encore fait ma prière, techniquement, ma prière n'existe pas encore. Maintenant, si techniquement, ma prière n'existe pas encore, Dieu en exaucant, Dieu exauce quoi? Karish. L'eau pleine et les venegas. Cœur de parfasonique. Si ma prière n'est techniquement pas encore là, Dieu exauce quoi? Dieu exauce quoi? Et c'est pour cela que la Bible déclare dans le livre de 1 Samuel, chapitre 1, versets 12 et 13, la Bible nous dit ceci. La Bible nous dit que Anne parlait dans son cœur et ne faisait que remuer les lèvres, mais on n'entendait point sa voix. C'est ce que la Bible nous déclare. Il dit que alors que Anne voulait un enfant, Anne s'est mise à prier, mais Anne ne s'est pas mise à prier verbalement. My God. Anne voulait un enfant, mais Anne s'est mise à prier. Anne ne s'est pas mise à prier verbalement. Anne s'est mise à prier dans son cœur. Et c'est pour cela qu'il était difficile pour le prophète Élie de discerner ce que Anne demandait parce qu'Anne ne disait rien. Anne était silencieuse sur l'autel. Et dans son silence, Dieu a utilisé le prophète. Vous savez, il existe de certaines saisons où les mots vous manquent. Il existe de certaines saisons où vous ne pouvez rien dire. Écoutez, j'ai passé par des saisons. J'ai passé par des saisons tellement difficiles. Je me suis retrouvé dans ma chambre, mais ma bouche ne pouvait rien dire. Je suis passé par certaines saisons, je me suis retrouvé les clinovértans, je me suis retrouvé devant mon lit, mais ma bouche ne pouvait plus se remuer, car j'étais fatigué, j'étais abattu, mais même dans ma faiblesse, il existe une technologie qui fait en sorte que Dieu vous écoute, même si vous ne parlez pas, dans une dimension physique que les hommes peuvent écouter. Même si vous ne parlez pas, il y a cette technologie que Dieu utilise qui fait en sorte que Dieu vous écoute même dans vos intentions. Écoutez la famille. La Bible déclare, Jésus parlait à ses disciples sur la fornication et l'adultère. Et Jésus disait ceci. Si un homme regarde une femme pour la convoiter, cet homme déjà, il commet de l'adultère, même s'il ne le fait pas encore physiquement, mais dans son esprit, il le fait. Écoutez, vous savez, votre esprit, Seigneur aide-moi, votre imagination, c'est aussi un canal de l'esprit. Et c'est pour cela que les gens qui n'ont pas une forte imagination ont souvent des grands problèmes de foi. Parce que votre foi aussi dépend de la longitude de votre imagination. Parce que vous savez, dans le domaine de l'esprit, tout ce que vous pensez existe. Tout ce que vous pouvez penser peut exister. Je le répète encore, dans le domaine de l'esprit, tout ce que vous pouvez penser peut exister.
Car dans le domaine de l'esprit, le langage, my God, la monnaie d'échange des esprits n'est pas forcément les paroles verbaux, n'est pas forcément le français, n'est pas forcément l'anglais, mais dans le domaine de l'esprit, la monnaie d'échange, my God, qui existe entre Michael et Gabriel, parfois c'est la pensée. Parfois c'est l'imagination. Vous savez, demandez aux gens qui ont réussi leur vie, demandez à Michelle Obama, demandez à Barack Obama, demandez à Archbishop Duncan, demandez au pasteur Grégory Toussaint, ils vont vous dire que la foi, lorsqu'on vous enseigne sur la foi, on ne vous dit pas que votre foi est directement connectée à votre imagination. C'est pour cela, votre façon de vous voir va déterminer la façon que vous serez. Parce que, my God, votre imagination dans le monde spirituel, c'est un langage. Et vous savez, il existe une technologie qui vous permet de prier, même en imaginant. Ah, je vais expliquer où yon bagay. Est-ce que aux parents nous compte? Ok, je vais faire un petit exercice. Pendant que moi parlé, hein, imaginez au cap prêcher. Ou bien imaginez au cap guérir moun. Chaque monde prend en vision. N'a fait un petit exercice tout petit. Pendant que m'a parlé là, commencez à imaginer ou même soit cap prêcher, soit cap guérir moun, soit cap imposer moun les mains. Ça c'est premier bagay. Pendant que vous imaginez une option ça yo, imaginez le Saint-Esprit magal. Imaginez le Saint-Esprit cap guérir moun par rapport avec vous-même. Imaginez le Saint-Esprit qui a touché le monde par rapport avec vous-même. Imaginez des démons qui ont couru devant vous. Imaginez des signes et des prodiges qui ont fait pendant que vous avez parlé. Imaginez vous-même qui a levé Kokobé. Commencez à imaginer. Commencez à travailler l'esprit. Parce que vous savez, parfois, vous élevez votre esprit en imaginant. Car en imaginant, vous êtes en train d'enseigner à votre esprit ses potentiels. Maman, en imaginant parfois, vous êtes en train d'enseigner à votre esprit ses potentiels. Vous êtes en train de dire à votre esprit, voici ce que tu peux faire. Ok, est-ce qu'on finit d'imaginer? Commencez à imaginer le feu qui a sorti dans vous-même. Imaginez vous-même qui a parlé ensemble avec une foule et puis puissance a tombé sur vous. Monde a tombé, malade a guéri. Je vais bon petit temps pour commencer à imaginer. Ok. Maintenant, question. Pendant que vous imaginez le monde qui a guéri à travers vous-même, pendant que vous imaginez vous-même qui campez devant une foule de 100 millions de monde, 200 millions de monde, puissance a tombé sur vous. Ange a marché dans mi-temps. Kokobé a levé marché. Avec après. Pendant que vous imaginez ça, dis-moi, est-ce que vous pas senti un courant qui a marché dans le corps? Vous mettez écrit dans le commentaire là. Pendant que vous imaginez ça, est-ce qu'on pas senti un courant qui a marché dans le corps? Si c'est oui, dis-moi c'est oui prophète. Si c'est non, dis-moi non prophète. Nous pas dans foule là à soi. Si c'est oui, dis-moi oui prophète. Si c'est non, dis-moi non prophète. Ok, il y a des gens qui disent oui. Maintenant, la question que j'aimerais vous poser, quelle est cette technologie, my God, qui fait en sorte que le Saint-Esprit commence à bouger dans vos corps juste parce que vous imaginez quelque chose? Quelle est cette technologie qui fait en sorte que le Saint-Esprit commence à bouger dans vos corps? La plupart d'entre nous sentent commencer à avoir chair de poule. La plupart d'entre nous sentent la puissance commence à toucher sur nous. Quelle est cette technologie qui connecte votre imagination, qui connecte le Saint-Esprit et votre imagination? En fait, voici la révélation. Parfois, votre imagination, c'est une prière adressée au Saint-Esprit qui le dit, voici ce que vous voulez, mais vous ne savez pas comment le dire. Nous prenons le deuxième exercice. Vous prenez commencer à imaginer un problème que vous avez gagné, ou bien un problème que vous couramment gagné. Et vous allez commencer à imaginer ou même qui a sorti au-delà de problème ça. Vous allez commencer à imaginer ou même qui a dominé. Vous allez commencer à imaginer ou même qui a un corps
Ou allez commencer à imaginer ou même qui a des démons. Ou allez commencer à imaginer finance ou commence à monter. Ou allez commencer à imaginer ou gain euro, ou gain dollar canadien, ou gain euro, ou gain dollar américain. Ou allez commencer à imaginer ou même qui sont femmes d'affaires. Ou allez commencer à imaginer ou même qui sont hommes d'affaires. Commencez à imaginer, ma bonne quelques minutes. Commencez à imaginer ça. Ok. Là maintenant, si je vous pose la question, est-ce que vous avez senti le Saint-Esprit se mouvoir sur vous? Juste pour vous confirmer, écrit son senti en commentaire. Est-ce que pendant vous imaginez ou même qui sont femmes d'affaires ou même qui sont corps ou même qui a aidé l'autre monde, dites dans les commentaires, soyez honnête, est-ce qu'on senti cet esprit? Le deuxième scénario, vous n'avez pas ressenti ça, vous n'avez pas ressenti de frisson, vous n'avez pas ressenti de la chair de poule parce que cet scénario-là que vous avez imaginé, c'est quelque chose qui va prendre du temps pour se matérialiser. En fait, les deux prières ont été exaucées. Comment? Les deux prières ont été exaucées. Mais l'un d'entre eux est directement connecté à ce que le Saint-Esprit peut faire en vous maintenant. Mais la deuxième vision, votre deuxième façon d'imaginer les choses est connectée à quelque chose que le Saint-Esprit peut faire dans le temps. Oh my God! Maintenant, quelle est la révélation? La révélation, c'est que il existe certaines de vos imaginations qui seront manifestées au moment même où vous êtes en train de l'imaginer. C'est-à-dire que vous commencez à vous voir avoir de la puissance, avoir de l'onction, et soudainement vous allez commencer à sentir le feu, l'onction qui circule dans vos os. Parce que cette vision-là est connectée au Saint-Esprit à quelque chose qu'il peut faire maintenant. Mais en vous voyant avoir de l'argent, être indépendant, aider les gens, c'est quelque chose que le Saint-Esprit peut faire dans le temps. Mais en fait, quel est notre problème? Notre problème, c'est que nous pensons que le Saint-Esprit n'a pas la capacité de nous écouter par l'imagination. Je vous explique la raison pour laquelle vous avez senti le feu, vous avez senti l'onction circuler en vous. C'est parce que, alors que vous étiez en train d'imaginer, pour vous, vous étiez en train d'imaginer. Mais pour le Saint-Esprit, vous étiez en train de prier. D'accord. Pour vous, vous étiez en train d'imaginer, alors que pour le Saint-Esprit, vous étiez en train de prier. Maman, ainsi, lorsque vous priez, ne pensez pas que la prière, c'est seulement en parlant. La prière aussi, c'est en imaginant, c'est en pensant. Comment? Maintenant, la Bible déclare que ce qui est agréable, que ce qui est digne d'approbation, que ce qui est digne de louange soit l'objet de nos pensées. Pourquoi est-ce que Dieu, le Seigneur de tous les esprits, met de l'accent sur ce que nous devons penser? C'est parce que Dieu sait qu'il y a une faculté d'exaucement, qu'il y a une volonté d'exaucement qui est attachée à ce que vous pensez. Ainsi, plus vos pensées sont abondantes, plus vos manifestations seront aussi abondantes. Pourquoi? Parce que lorsque vous imaginez, lorsque vous pensez, ce ne sont pas que des imaginations, c'est votre âme qui est en mouvement. Maintenant, nous allons faire une troisième expérience. Alors que vous êtes sur l'appel, tu vas t'imaginer être en France. Et tu vas t'imaginer être précisément auprès de la Tour Eiffel. Rapidement, commence à imaginer. Commence à imaginer rapidement. Je suis prophète et ma mission, c'est de vous élever dans la dimension d'accéder à Dieu comme moi j'ai accès à lui. Commencez à vous imaginer rapidement en France, mais précisément auprès de la Tour Eiffel. Commencez à vous imaginer en train de marcher, en train d'explorer et même en train de boire de l'eau. Imaginez-vous en train de boire de l'eau. Maintenant, qu'est-ce que vous allez faire? Vous allez vous imaginer
en train d'escalader la tour Eiffel. Imaginez-vous en train d'escalader la tour Eiffel. Imaginez rapidement. Ok. Maintenant, imaginez-vous en train de redescendre de la tour Eiffel. Imaginez maintenant que vous êtes dans l'avion et que vous allez en Russie. Imaginez que vous êtes sur le comptoir et imaginez que vous êtes en train de donner votre passeport. Et maintenant, imaginez que vous êtes en first class. Imaginez que vous êtes en avion, mais précisément en first class. Imaginez maintenant que vous êtes en Russie et que vous êtes en train d'être reçu par le président Poutine. Imaginez que vous êtes en train de serrer les mains du président Poutine. My God. Alors que je vous parle, la plupart d'entre vous qui aviez imaginé cette scène, si vous étiez aux États-Unis, actuellement, vous n'êtes plus aux États-Unis. Actuellement, vous vous retrouvez en Russie. Parce que là où va votre imagination, là où va votre esprit. Est-ce que vous êtes prêts pour le retour du prophète? Là où va votre imagination, là où va votre esprit. C'est pour cela que plusieurs d'entre vous actuellement, votre esprit est encore en Russie. Donc, lorsque un prophète vous dit « Actuellement, je suis en Russie », actuellement, je suis en Russie veut dire actuellement, je m'imagine être en Russie. Et actuellement, être en Russie aussi veut dire que actuellement, je déplace mon esprit et mon esprit se retrouve en Russie. Écoutez, il est possible de prier pour quelqu'un qui est connecté avec vous, même en Haïti. Parce qu'il est possible que votre esprit se déplace et que votre esprit commence à interner pour la personne.